Jogu kontinuasaun Amigável ACCTO entre ekipa All Star hala'o jogu kontra ekipa Cristo Rei ne'ebé hala'o iha kampu Demokrasia Dili sábadu kalan ne'e la'o kompetitivu no animadu tebes tanba hetan suporta másimu husi adeptus ekipa rua nian. Primeira parte ekipa rua tun hahú kedas ho jogu ne'ebé mak diferente tebes, hodi halo lansa no kontra-atake ba malu. Liu de'it minutu balun ekipa Cristo Rei muda estratéjia jogu, sorte di'ak konsege fura uluk golu ida ba adversáriu ekipa All Star nia guarda-rede hodi halo skor sai ba 1 a 0. Skor ne'e lori ekipa All Star aproveita tempu halo presaun no lansa xutus ba ekipa Cristo Rei, maibé la rezulta golu. Maske nune'e jogu kontinua la'o ho tensi ne'ebé aas, ekipa Cristo Rei mós lakohi lakon espíritu vontade jogu hodi halo atake ba ekipa All Star, maibé laiha golu ruma mak atu akontese. Skor nafatin 1 a 0 mantein to'o termina jogu primeira parte remata. Hafoin ekipa rua deskansa tiha minutu balun tama fali ba jogu segunda parte, ekipa rua komesa halo mudansa ba tékniku no halo substituisaun ba jogadór, nune'e ekipa All Star aproveita oportunidade lidera kedas golu ida ba adversáriu Cristo Rei hodi muda kuadru skor sai ba 1 a 1. Skor 1 a 1 ne'e obriga ekipa rua nafatin fó presaun ba malu liuhusi bola ain ba ain, nune'e sorte di'ak nafatin ba ekipa Cristo Rei aumenta tan golu ida ba adversáriu ekipa All Star hodi muda kuadru skor sai ba 2 a 1. Ho skor refere, ekipa All Star mós lakohi lakon espíritu vontade jogu liuhusi asaun kontra-atake ba malu, nune'e iha minutu ikus atu termina jogu segunda parte, ekipa All Star muda ritmu jogu, konsege lidera tan golu ida ba adversáriu Cristo Rei hodi muda kuadru skor sai ba 2 a 2, mantein to'o termina jogu segunda parte remata. Entretantu, tuir tabela klasifikasaun provizóriu jogu Amigável ACCTO, iha jogu dahuluk ekipa Timor United maka tuur iha klasifikasaun primeiru ho pontu 3 husi jogu ida, manán ida, empata 0 no lakon 0. Segundu klasifikasaun okupa husi ekipa All Star ho pontu 1 husi jogu ida, manán 0, empata ida no lakon 0. Terseiru klasifikasaun okupa husi ekipa Cristo Rei husi jogu ida, manán 0, empata ida no lakon 0. No kuartu klasifikasaun okupa husi Uma-Na'in ACCTO ho pontu 0 husi jogu ida, manán 0, empata 0 no lakon ida. Ekipa kobertura, GMN.